nono. Ia, o nei tae au, ia e watu fo isa mātou whaafitai, mātou te whaafeiloa ia lo ia i whaia umasui o tātou e kālesia, whaafeiloa i lau sunga i le taitai, sunga i le formai, le apostolo, pia fo i whalitua ia Helen, mātua whaaleanganga o tātou whale, ia ona o lea ua tau mai fo i whanua le usu ngā whono sa whianga iai mai tātou, ia whamālo le on sai ia te olua, le ngata i lea o nisi o vaenga o tātou i kālesia sa masi i atu tātou conference po tātou usu ngā whono i Sydney, ia vi ia le atua, whamālo i lona alofa malona anga lei, ua toi whaafo i mai, loa so i fua manuia, ia mal tātou i kālesia, ia tātou te sanga oli i pēr ma whaafo i le vi inga ia te ia. Ia oai fo i se tasi o fou mai, po e fou mai nei tae au, ia e whaatalofa atu i le suafo Iesu i lau sunga. Ia mātou vi ia oelo mātou utua, mātou sauni e whaalongolongo i lau a fionga nei tae au. O a mea ua e o au inai i mātou lo mātou tamai. Anganga pa ia wha manatu mai ia i mātou. Ia avea i mātou o niso o e manu mālo pea. Aua to i lalo. Aua le fiungo fie. Ia mātou sāwa wali pea e faulo mālo. Ma whailo finangalo. Wha manuia i lau e kālesia le nei tae au. Wha manuia i lau upu. Vi ia o Iesu. Amene. Amene. Ea po o sauni mai tatou media tu mai tatou mau i lunga o tatou. Ia le tua. O le tatou mau le nei tae au o le lua le Timoteo, mta upu e tolu, se furu ma le ono, ma le se furu ma le fitu, lona foi upu. Ua masani ei tatou ia lewa i lunga i, faa au tu i ai o tatou tala noanga le nei tae au, ia tatou fai tau faa tasi i ai, fai tau wha le mu, a wale wha vave, ai fai tau wha ngese. Ia, fai tau, tusipa ia umalava e mai le anganga o lea tua ia, e au ngā fo ia, e aoa o ai, e aoa i ai, e wha tonu ai, e wha poto ai fo i le ami o tonu, ia sausful fitu, ina ia ato atoa ona le iai o le tangata o lea tua, ia sau ni alava ia i ngā luenga le lei umalava. O loo tātou whaanga solo pēr, tātou mata upu o le so o manu malo, i le vai aso mua na tātou vava i ai, e moni le ti Apollo pe moni satani, ai ua whaato ilaloina ma whaafaya ina, e Yesu. O le vai aso lea na te anei le sunga ia lua, ia e oso whai mai le ti Apollo i mea pipelo, ma tala pipelo, o tala tau whaasese, ai ua fōa i mai e lea tua i le soo, le manu malo, e ala lea i le upumoni ma le whaatua tua. Ai le tae au le nei ia ua tātou manu malo, ona o le upu o lea tua, lea tātou vai ai lunga, ua tātou manu malo, ona o le upu o lea tua. E manu malo, e ala i le upu o lea tua. E whaafifea ona manu malo e ala i le upu o lea tua, le kerusiano po le soo. E ala lea i le whaalango i le upu o lea tua. A whaalango le soo i le upu o lea tua, ma tali tonuina le upu o lea tua. O le a avea la o ia o se soo manu malo. E mana o mia se mea e tu ai le soo i lunga. Tu malosi. Tu mautu i lunga o le upu o lea tua. Ona le pa u lea. Ona le whaia ina lea. Ia pei uwale foi. E leo le tu lai lunga o le tusi, o le soli o le tusi pa ia. O le tu i lunga o le tusi. O le fausia lea o lo soifua ma lo uola, ma o tato o langa. Ia o onga moni o lo tonu o le tusi pa ia. E taita iai le tato savalinga ina ia avea i tato ma so o manu malo. Lea la i tato mau lea tato faitawina. O tusi pa ia umalava e mai lea nganga o lea tua ia. E au ngā fo ia. E au ai le soo. E au ai le soo. E whaatonu ai le soo.
ina ia poto le so o le ami o tonu. O na alu lo le whaile ngā luenga le atua. Ua saunia o ia. I ngā luenga le lei umalava. E leo ni ngā luenga le anga. Ngā luenga le lei umalava. O lono inga o le so o manu malo. O le so o lea na te whaia ngā luenga le lei. Ngā luenga matango fie. Ngā luenga e fia whaafafonga i ai le atua. Ngā luenga e paia i luma o le sila whanga le atua. E tā ua lalo tātou taula pēa i le upu o le atua. O whea le mea e whai malanga i ai pēa ngā i ai le soo. Ia tū mau pēa i lunga o le upu moni a le atua. O le tele i o nouto le nei mata upu. O te iloa lau api lea i ia pē tolu ni tū la e wha malau lau wai le tātou mata upu nei tai au. E ola la le soo i se o langa manu malo. Pe a whai e tū mau i le upu o le atua. E le ngata ina awa au ina mai ai le soo, ma wha ali mai mea i le soo. Ai whau ai fo i le o langa o le soo i a so uma o lana sāwalinga. E le na o le whaalongolongo o le soo i le upu, ai whau ailo na o langa. Ina ia manuia ia. Manuia fo i maisi tangata. E vaava ai mai ma tilo mai i le sāwalinga le au soo. O tātou o soo manu malo. O le soo i ai o na ai le fionga pa ia le atua. O le soo la le nā e va ia le tupu ae ma le malosi. Pe a whai iai ia o le soo. I le upu lea le atua lea tau te tala noa iai nei tai au. I le ngata i na va ia o ia o se soo malosi. Ai o le a tupu lo na whaatua, tupu le ono sai, tupu le alofa. Ma tupu le ola finau mo le atua malona finangalo. E mana o mia la le upu le atua. E manu malo ai so. E mana o mia i tātou uma le upu le atua. Pe a whai tātou te mana na o tātou o so o manu malo. O le vahenga la lea o tātou taratala no e nei tai au. E tu tupu pe tupu ae le so o i le ola manu malo. Ona o le whaalongolongo i le upu o le atua. E tupu ae le manu malo le so o. Ona o le whaalongolongo i le upu o le atua. O le tele o tangata o lo o fetine iai pe strako, pe nea le upu. Whaale tonu pe ia, e le mau tonu o latou filifilinga. Ona e le o whaapea ua le feta laima iai le atua. Ai ona ua le whaalongolongo i mea ua uma ona feta laima iai le atua. Ua leva ona feta lai mai le atua e ala na upu. Ai o le whaalave lave o le soo. E le o whaalongolongo le lei. Ua uma ona feta lai mai le atua i mea na e te tau ona whai. Ua uma ona feta lai mai le atua e le whaafita auli le e te tau ona fo ia. Ua uma ona feta lai mai le atua pe whaafea ona whai le mea lea. I to tonu o lana fionga pa ia. Ai ona o le whaalave lave o le soo. Ua le lei lana whaalongo. Ngā ngā whaalongo a maalu le isi tū. Whaalongo maalu i lunga. Whaalongo alu tusi lima i le isi so. Ia ai le whaile fina ngalo o le atua. O le tele la nao tangata o loo iai nei. Ua le savalia i luma pe tupu ai le so i fuanga o le so o manu malo. Ia ona ua le fia e whaalongo longo i mea ua uma ona feta lai ma iai le atua. E fitu lani vaenga e whaatatau i le tātou mata upu le nei asa. O le vaenga mua. E whaatua ina le upu moni a le atua. E whaatua ina le upu moni a le atua. E suia mea uma. E mawhai ona suia le si o manga o loo e lala ai ma tātou iai. E mawhai ona suia tangata. E mawhai ona suia mea uma lava. Ai o le afionga pa ia le atua. E te whaatua iai. Ma e tu ai. E le mawhai ona suia. E sui ngei mea. E sila kukai au. Woi le fo ua sui mai. E wa ai aku lea kausanga. Woi ua sui foi. E whape nane soi fuanga lea iai nei tātou. Sui lea whai ngā malo. Sui lea denomination. Sui lea ekalesia. Ae tu mau pea le upu le atua e le mawhai ona suia. Whamai e sui le lua sumal whama tai o tolu sumal lima. O au upu. E mawai le langi, mawai le lalolangi. A o au upu e le mawai la vaia. O le tāua lea o le tū ilunga o le upu moni. Usitai le upu moni. Savali le upu moni.
leanga e le o se upu o se isi o le upu o Iesu, e mavae le langi, mavae le lalolangi, ai tu mau pea le upu o le atua. Fai mai fo le tala Isaia i le fasfuru fai upu e valu, fai mai e mangu le mutia, e to ulu le funga, a o lau a fionga, e tu mau lea e whaavavau lava. Lea fionga lea tātou te talaina, lea tau te tala no ia i tātou mta upu ia fai nei. E manu malo le soo, e ala i le tau sia o lana fionga ma tu mau lunga o le upu o le atua. E to atele la e fau o lato o langa i mea vaia. E fau mea i mali lienga. Ua mali lia i ai o na fau ai leo mea. Fau mea i le oa. Fau mea i le tupe. Fau mea i le fefe. E ala o na fau ona o le fefe i le stangata. Ai o le fionga pa ia le atua e tu maupea. E ta tau o na fau ai lunga le ola o le soo. A wafo i a fefe va ai le upumoni. A vai, va ai le upumoni. A fa vai, le savalinga, va ai i le upumoni a le atua. E ta ua lalo tatou whaatua i le upu o le atua. Whaatua i le upumoni a le atua. E tu maupea le soo, o le soo e tu maulunga le upumoni a le atua, e le mawhai o na suia, e le mawhai o na mawai lo na fia i le atua. O le a se whaavai o lo tu wai tātou. O tātou tutu i lunga o le upu o le atua. Po o tātou tutu i le upu o Satani. Mana tua e lua mea ia tala no i tātou mta upu. O le maalosi mai o Satani, ma le maalosi o Iesu ke riso malona mana. Ina i avea ai i tātou o ni so o manu malo. O le ale mea o lo o ati na e ai o tātou o langa taito atasi. Ia tātou ati ae whaatasi lunga o ke riso Iesu. E manu malo ai tātou. Manu malo oe, manu malo lo ainga, manu malo lau e kalesia. E te manu malo e te le whaiaina. A tonu tātou te le malama i mea malava ua feta lai mai ai le atua ili soo. Ai mawhai o na tātou tali tonu i mea ua feta lai mai ai Iesu. A tonu te le malama i nisi vaenga, ai na paule mea tasi o te iloa. O te whaatua i mea ua feta lai mai ai Iesu. Leanga o mea moni ia male taua. E te tau ona sa vali eile soo. Vaenga e lua. O le tusi pa ia o le whaavae lea o le ao o moni. O le tusi pa ia o le whaavae lea o le ao o moni. Ina ia manu māloa i pea le soo i aso uma o lana sāvalinga. E ta tau o na tofoina a o uma i le tusi pa ia. O le tusi pa ia tātou te tofoina ai a o se ma o le mautonu. Ua tele le larolangi a sila atu le Facebook. O le mau a o ese. Ai la e fōlinga mai e sounds good. Ai se. E fōlinga mai e sao e lau whaalongo. Ai se. E fōlinga mai e matango fia i lau ai. Ai se. O le mea lai te whaia ma whaia e au ina ia manu mālo i tātou. E test lai le upo le atua. E le va ai a kuloa ka kou ka lia loa. O le mea sao la lea. O le mea sao le ai. Va ai i le tusipa ia le atua. E whau ai o tātou o langa ina ia avea i tātou. Ma so o manu mālo. A fi avea oe, avea au, avea lau susunga ma so o manu mālo. Au le whaua i tāla tangata, le whaasala lau mai lunga o le media, lunga o Facebooks, lunga o ala leo, lunga o TV. Au le whaua i nā lau soifua. Ai whau le upu o le atua. Compare i ai le upu o le atua pe moni, pe le ai. Ia malo losi i tātou le upu o le atua. O le kale sia i o i te Salonia. I le tala le tusi ngā luenga ma tā upu e sifurma le fitu sifurma le tasi. Nai fai mai ai ina ua talia e tangata le fina ngalo le atua e ala i ta inga Paulo. Ona o lea o te Salonia, ele o te Salonia su e le upu moni, ai o ia le au perea, su e le upu moni. Fa mai ina ua talia i la atou le upu moni i le aso. O le latou mea na fai le au perea. Fa mai ua su e tusi. I le aso, ma le aso. Pe moni mea ia e tala noa mai ai Paulo ma le au o le tala le lei le au mai le apostolo. Le au apostolo. O le mea la le na e tau fai o na fai i tātou.
Aua le na ona whaalongo. Ai whaalongo ma whailau suenga. Whailau research pe mo I mea ia. Leanga ma whaianga whai mai o le maanga ia. Ai leo se mea sao le na e whai ele fina ngalo le atua. E kele mea sao. E leo ngi mea tonu. E kele mea sao. O mea pepelo ma mea ele moni. Ia whai tete la o ele so o moni. Mai tau le mea sao. E mai le atua. Test pe alignment ma le fina ngalo le atua. Ina ia avea oe maso o e tupu pea lo whatu atua. I le aso malulu, I le aso vevela, I le aso le toafa, I le aso e tele ai mea ai, I le aso e onge ai lau atutupe, ia avea pea oe maso o e tupu pea lo fia I le atua. Pe a whai e tese I tātou, ia mea umai o mai, I le fina ngalo le atua. O lana upu lea. Whamai Paulo le kale sia I Kalatia, wa uofo I le vave ona tau li liu ese ma le upumongi. Whako a o walu ese a o lea wa tau liu ese. Ma le tainga Yesu Keriso. Ma le na alofa mai I ate o tau o Yesu Keriso lea. A ua o kou muri atu le au iutaia ma whai a onga se. Ma e le taritonu le upu. Whamai lo Paulo I le mua le Kalatia whai upu e valu. A whai o te toi alu atu ma se isi tala le lei. Pe sau foi se angelu mai le langi ma se isi tala le lei. E le tutusa ma le tala le lei lea na matou avatu mua. Na maliu Yesu to e tu Yesu whaailoa mai I le lalo langi uma le whaalatanga. Whamai la Paulo. A whaila matou te awatu ma se tala le lei ese le tala le lei na avatu mua. Ia ana tema lai matou. Ana tema Paulo. Ana tema le angelu le sau mai lunga. O le ale wingo le upu ana tema. Ia wha asala. Ma kuai wha asala le tangata e sauma le tala se. Sauma le awaonga se. Sauma le upu se. A wai ma whaianga sau le angelu wha pia mai. E le o le aso kolu nga ku wai Yesu nku mai le aso lima. E ma whaianga kako wha alongo aku I le si vaenga. Nga kau ku I whai Yesu le aso kolu ai aku akonga ku le aso ongo. Wai vai ele mana I o tala le wha alongo longo. Ia wha alongo longo kuloka aku le au soo. Pia kau sao. Pia len kau ku I fo le aso kolu ai le I ku sao. Ko aku sao ama sau I fafo le songo. Test se tali tonunga e te whaalongo I ai. Ilana upu. Test ilana upu. Ole kale sia tātou e whaamanu I ai na I le upu. Tele I o series mamata upu e whaanga solo tātou ta maa apostolo. Ai ele tatau ona avea tātou oni so o whaiaina. Ia avea oe avea o se so oe manu malo. Aisea. Lenga fo I lea o hao I tātou le upu I aso aso. A e whaia ina la, ma o whaia ina. Longo inga ngā whaalongo longo. A e le eise me o whaia. Longo inga ngā lo whaalongo a yes, it's good. A e le usika I eila usunga o le whaia le me pule ia. A e tu mau le upu o le atua. Tu I lunga o le upu o le atua e whaavae ai o tātou o langa taito otas. Ia ona tātou maua lea o le whaamanu ianga. Leanga o tusipa ia umalava, le tātou mau. O mana vanga ia le atua. O mana vanga pa ia le atua na manava mai ai. Wha mauina le anganga pa ia e ala I tusitala. O le upu moni la, o le upu o lo iai le poto, o le upu o lo iai le ola. O le upu e whaatua tuaina. O le upu e moni ma le ato atoa. O le upu e le mawhai o na fo ia se whaafita auli. E taula uma iai mea e fina ngalo ma mana na o iai le au so. A eita, alu le upu. Awe ke ika e oso whaile kaua, a e alu le upu. Awe ke ika, ia la awaku le ainga ngai whaile mea nga, leo koe whaia ngā mea yaso ngai. Ika, ia la awaku le ainga ngai whaiska koe whai ngā loku. Ia pe invite tato word 63 po 64, whaiska koe kālangoanga ma kākou ai. Waile mana ia, pe a whaitau te tū mau I lungo le upu moni. E le mawhaila o na salalau atu I fafo, le whiitanga inga. Ai o le a fofo la vai oe fofo e au. O le a tu mau ma le lei le li o le kalesia, o le a inga, whanau o mātua. Ia maso se mea e te mafuta atu iai. E le na o le whaalongo la I le upumoni o le soo. Ai a vea ma mea e whau ai le o langa o le soo. Ina ia tupu pea. Awa a malolo ina so I fua o le soo ma manu malo. E malolo ina fo ile kalesia e tapua I le soo.
O le tasi lena mea manai ai le upu o le atua. E malōlōina loa lou loto ma lou mafaufau la e te sau ma oe. Ke vai ke sau ke fia fia. E ke fia fia e kālofa aku, whakālofa aku, aleluia, amenge, siva siva, ngofo ngofo. Le ale me, oli lou loto i le relationship le peer up, ona o le upu o le atua. E whaavae ai o tātou wolanga i le upu o le atua. Ia pei tātou o tangata perea. E le nā o le whaalongo o na nofo lea. Ai whaalongo. O na o le sue, ma waa ai. Pe moni mea ie tali tonu iai. Pe o te whaamaunia mea o te whaalongo iai le tusipa ia. Pe na o ngā lava e tau lava ina ia au mai ai le whaatawa ina. O le mea na e tau ai le sue o le soo. Ina ia avea i tātou o ni soo manu malo. O lona tolu. E whaalia mai le upu o le atua, lo tātou tāwhea ese. E whaalia mai le upu lea le atua. Le tāwhea ese o le soo. E le nā o le o mai ia i tātou o mea te tau o na tātou o lai. Aia o mai ma o i mai tātou i le tāwhea ese o le soo ma le upu o le atua. Leanga o nisi taimi o lai whaapea le soo manu malo o lai pipi ia Yesu. Ai le ei lau ka whea le mu e se a. Ka whea e se a. E ki whaalongo kua i le kalangoa, o ka whea le kalangoa. E ki ia o ka whea kua, ai sau lesi aso sa e whaalongo aku. Pe ua sui aku o wes, lo inga o mamao o ka whea ke lea. O le soo manu malo. E whaalongo e tuloa i le upu o kau ka whea. Saulanga upu e maili fi le mu. Saulanga upu e sui ai le talanoa. Saulanga upu e le langona ai le ita, e langona le oli. E whaailoa mai la le upu ia i tātou. Whaaitete i tātou, ne i tātou tāwhea ese, ma le manuia ua e iai mo tātou iai. E le nā o ni whaamatalanga e au mai e le tusipa ia pe au mai e le upu whaawina le atua. Ai o whaamatalanga moni e tā pena ina ai lou tū mau, e tā pena ina ai foi lou ta whea ese ma le upu o le atua. Ia e ai ma tātou ai iai, e le nā o mea le lei tau te au maia, ai au mai foi ma le laasanga e tau ona tā ofi ai le soo, a vea ma soo manu malo. E lo loto atu la tātou wamionga, o le mea sili lava le nā ona ai tangata. E le ai tangata i ni tātou talama fia whaalongo iai, ai ai i lau susunga, le soo manu malo, ma lau susunga. A whaia ina le mea leo te whaia, ua oki le soo wa le mangu malo. A whaia ina la utala noa ma mea lea o te taumu whai, whaatupu le vevesi, whaatupu le AEI o ui, o ele tarafea ngai ma le fina ngalo le tua. O lono winga la e te tau o na whaasao la usavalinga. Tau o na whaasao la utamoenga, ia ai i le upo le tua, po le ale i tū leo te tawhea i se ai. Ai u whetara i mailea nganga pa ia o le atua ia i tātou me whaamangalo. Ai ua tātou musu e whai. O i ngā la e tau ua e tawhea ese ma le whaamangalo. A whetara i mai nganga pa ia whaamangalo, whai. E ke le whai aloa ma au le whai. Ia ua amata o na tawhea le mu ese lau sunga ma le whaamangalo. Whapea fo i le alofa oli fi le mu anga malu. A whai o musu atu nganga pa ia te oe ma au e whaatino, ai e te musu. Ia o le nā lava wa e tawhea atu i le vai tafe o le tawheanga. A nga i ese ma le wha o le tanga le atua. A o tātou la, e le tawhea ese i nā vai tafe. E tawhea tātou tonu o tātou e ka lesia. Ke ka whea aku i o, ia pingi mai o e lesi i e kurunga o e malosi. Ka whea aku i o, au mai le mea le lei, kongi mai e paulo le mea malosi, e malosi lau sāwalinga. Ia, ka lesia, a vea i tātou maso o manu malo, ia le aise mea tau te o iai, e whaai loa mai le upu, le tāwhea ese o tātou, ia ona tu mau pēr leo oe i le so o manu malo. Pau le tātou mea whai ka le sia, o le tātou wa aipo o ngā whea tonu o tāwhea ese ai tātou. Tātou wa aipo o le vāo tātou mana ia tātou walo ma whanau, po o le vāo tātou ma o tātou taito o lua, po o le vāo tātou ma tangata whainga luenga, po le va fo yo tātou ia ma tātou whaife au sunga le apostolo ma le whaletua. Ia po lo va fo i ma lau sunga.
A fai o iai se mea o whaale kongu I lea wā, a wai ke anu li ngei aso, ua le whaale le, ia whaale le ngei. Whaale le ngei tā wā. O le isi mea tau te wāwai, nā whai mai le tāla le apostolo o Petelu. O le tusi pa ia, o le whaata o ia Iakopo. O le tusi pa ia, o le whaata lea I le o langa o le kerusiano. E waa iai pe awhia manu malo. E tilo atu I le whaata e iloa malava u fōlinga I le whaata. E peia o le tusi pa ia. E te tilo atu e iai ngai mea lai uli mai pe au kilo iai. E iai ngai mea lai pe ke le a mea uli sa iai aso ia black marks. A o ngeila, wa vai aku. So le wa umama aisea. I le upu le tua ua wha mama I naia. Fa mai leo Iakopo. A e tilo atu la I le whaata. O le nae te wha I le upu le tua. O le upu la le tua o le whaata. O le tali atu lea I le mea mana o le soo ina ia manu malo. E le aise au ngā o le whaata. Pe a whaata mala I tātou. E le au ngā le whaata. Pe a ele kilo le whaaka. Ai se anga mai il whaata I lou whale. E ke kilo iai a so uma fa iai au te unga. Ke wheliu wa iai. La e alu au le ai o fafo koe saua e koe aru koe ai kasi il whaaka. La e whaatari mai le whae mo le pū. La koe inga o a koe ka mo e mai a koe ai il whaaka. Po o a mai le mea lea po o a. E whape ngā le upo le tua. Ai tau te le I uru fafo atu. Toe whaava ai po le hase mea o whaale kongu ia te a ulawa ia. Po o iei se mea o whaale tonu ai le uso lea o le a o walu iai I le mawā. Ia vai le whamailon wha uma. Ia e alu fia loa. O lea o ngā le upo le tua. Ai a mai e whesoa ni mai. Ina ia a vea I tātou ma so o manu malo I tātou sāwalinga. O lona wha. O le upo le tua e whaasao ai le soo. O le upo le tua e whaasao ina ai le sāwalinga a le soo. Pe a le mautonu pe le iloa ala o le soo. E le aise mea e vai iai. E vai lava I le tusipa ia le anga o le sulu lea I o tātou vae ma le malama I o tātou wala. Salamo se lau sifulu ma le iwa fo ai upo e se lau ma le 5 ua masani ei tātou. A le aise sulu o le soo e le manu malo. A le aise mo li savali e le soo e le manu malo. O lona winga e savali pongisa. O se soo to I lalo le soo e savali le pongisa. O a se soo whaia ina pe a whaiu te le whao ngā ina se mo li le pongisa. O ke alu kau kango le pongisa. A o la kuala o ke pau le vangu o woki. A e au ngā le tuspa ia le whai mai ai ia le whai salamo. O le sulu I o tātou vai. Ma le malama I o tātou wala. E wha malama mai tātou le isi si tepu lea o le a tātou o iai. O le tele o taimi ua tātou manatu. E au mai atoa e le atua le wha manu yanga ma le polokalame mo oe mo le lumanai. Ai le ai. E au mai e le atua I le taimi e tala whea ngai mo le soo. A whai o lea ua au mai le tikepu lea I o savali I ngatai I. E toe susuru mai fo I le malama o le atua. E wha malama le tikepu lea o savalia. Ia o koe savali fo I lea. O savali fo I lea. O le tāua lea o le upo le atua o le malama I o tātou wala. O lea. O le sulu. O le sulu o le malama. O le sulu I o tātou vai. Ma le malama I o tātou wala. O lo talanoa fo I ai ia Iosua. Ina ua whaaudu fale le nuu o le atua. Ua oti mose. Ua vai le loto Iosua. Ai whetalai mai le atua I a Iosua. Fa mai Iosua. Ia e mafau I la upu I le ao a toa ma le pō. Ia e ana I upu uma po mea uma o lo tu sia I le tusi o le tu la fono. O na manuia ai leo o wala. O le ale winga o le whetalai ngā le atua I a Iosua. A unoa ma le upu o le atua. E le manuia le mea lea o le alu Iosua e whai. E le manuia la na ngā luenga lea e alu e whauru fale le nuu tono kanana. E wha moe mea uma I le upu o le atua. O le upu o le atua e whaasao ai o tātou wala. E whaasao mai ai la usāwalinga. E whaasao ai le soo. Pe a whai e fia so I fua le soo I se ola manu malo. O se fesili tātou te mana tu naturo loto I ai. O whea tonu e te tau ona o mo o mia ai
le whaasaoina o lau sāwalinga. O whea tonu o langa e te tau ona o mana o mia le whaasaoina. Po o le oke, po o ova le oke pele ai. Ia, po o ova fo'i le sasa o tamaiti pele ai. E pulea oe po o ngā whea tonu o le mea o lo tau whesoasoani mai e le tātou ma tā upu. Ina ia avea i tātou ma so o manu malo. Ia po o le ai Awai ai si so ai ia pe ava ai me o atu tangata. Ai au atu tangata awale ai Afa apea laele i whaia se mea ai whaakari mai se i whai kako mea ai. E ua le whaapa o i pupe. E le manu malo le so o i mea na. Whaapa o le ipu. Whaapa u i lalo le ipu. Ke ale wha mai o ka maiki. Ai lei o e o so o leanga e whaia le mea nga. Ia koe o inga i ka ngaka ia o mai kongo lo fale. Malo a inga. A vea o se so o manu malo. E pui alo mafau fau. E pui alo loto. E le ngata i le vāo oe ma le atua, ma au ma le atua. Ai pui le vā ma o tatou uso a kerusiano. Ma le lau tele o tangata. Whaapea fo i wo lewa ngālu. Koe sau i le tatou loko. O whaapea o alu alu koe sau. Whaapea woi. Ke ale o le fia tala noa i ai tangata. Le ai e le ilo e tatou ma fuanga. O tangata e pisi a tātou tangata i whainga o ngā luenga ma mea whapena. A ia avea oe o se soo e mawhai o na whaasa oa le ala e sa vali ei le isi tangata. A wane i avea o se soo kango e wha leanga le ala o le isi tangata. Ai wha le lei. O tātou uma o soo e wha le lei ala. Whai pēa le whainga le nā. Wha le lei le ala. Le lei lau kuka, wha le lei ei le ala. A waku ai le mea ai manongi le isi a inga. Tele au tupe, wha le lei le ala. Tufa atu le isi vaenga lea. Lea na tā ua fo i ruta nei tai au. Si tina lea ana malana taulanga. Ia lea na mana, ia la le si saunoanga ruta lea na whai mai o tātou tina. O lae ua tu uai mea fo i o insurance a lato taito o lua. Ua tele la lato tupe. Ia mo tātou tina no fofuala. A maini a mātou tupe. Ona wa ai aloa lea mai loa o tau so o manu malo. A wā atu utua ia tau tupe ina. Ia, o le via mana o mia i mātou se. Aleluia. Vi ia le tua. Mana ia ruta mana ia fo fe au ilu ia fo ia. Vi ia le tua. Fa sa o le upo le tua o tatou wala. O le mea e fia fisoa soani e tuai ia te oe mau. Awe te whasa oa le tangata. Awe le whasa oa le tangata i lo whaasino sino ma e whaapea o le mea lea e ama, o le mea lea e ama. Ai tatalo i le atua. E au mai le taimi tatau ma le taimi whetaui. E au mai ei le upu i a te oe mau. E tala noa atuai i le tangata lea. O na maua lea o le whaasao. E vai la le fia le tangata e talia lau whaasaonga ma lau whaasaonga. O le mea lona lima. Vaenga lona lima. E whaamalo sia i tātou le upu o le atua. E te e atuai i whaau sosonga. E whaamalo sia i tātou le upu o le atua. E te e atuai i whaau sosonga. Pe a o mai le taua whale anganga. Ua te tau o na tāpena ina i tātou. Tāpena whaapewhia. Tāpena ina i le upu whaauina le atua. E le mawhai o na tāpena ina e oe lava ia maau lava ia pe a o le taimi o le taua lea. Le ai tā te tō ilalo ma tā vai ma tā whaia ina. Ai a whai tā te whao ngā ina le upu moni le atua. E ti whente ai le fili ma le ti apolo. O oe la o le so o manu malo. E te le toi whaia ina. E te le toi uvale. E te manu malo. Vai fo ia Yesu ina ua whao so ina Yesu i lungo le maunga. Whaase fulu aso ua uma le anapongi a Yesu. Whao so lo Yesu. Whamai a Yesu. Ua tūsia. Ua tūsia. Ua tūsia. E se whai tau tūsipa i au Yesu. Ai ole whesili mo i tātou. A saula ti a polo e whao so i tātou. Ole ale tali tau te tali atuai. E te tali ua tūsia. Pe e te tali ai lo malosi. E te tali ua tūsia i le upo le atua. Pe e te tali le si ilunga o lau mea tau mo whaoso le vesi. O Yesu la vaia. O se tangata whai tau tūsipa ia. O ina tau te waawaa i ai, e le mawhaia o le ata o le mawhaia e le nā tūra o le tangata ato atoa.
se mea e tau ai ma le ti Apolo. Ai mawhaia le fionga pa ia le tua. Whaososonga mua i mea ai, e whai tau mai e Iesu, le te toro no me valu whai upu e tolu. Nai ai le maule nā. E le na o mea ai e o la ai le tangata a o a fionga uma e tulei mai, fo fonga o le tua. Whaososonga rona lua tatou i loa ave i lunga i whea. Tumutumu o le wharisa. Whamai oso i la lo. La ele o ifo a ngelu e sapo oe. E loa fo il ti Apolo fai kau kuspaia. O le maule na e kuauta mai sa tani i le salamo iwa sfuma le tasi fai upo sfuru tasi ma le sfuma le lua. Ngai ai le maule na. Wewa ai lea kau ke le fai kau kuspaia le fai kau kuspaia sa kangi ma kau kia. Whamai lo le sa kangi oso i la lo. Le ua awina mai e le atua le au a ngelu sapo i ate oe. Whamai Yesu ea. Le atali Yesu. Seo ke le orolonga. Whamai ea. Aua le atua tu vale o tau loto. Ia maa lo ka le sia. Vi ia le atua. Whamai ea ia Yesu. Ia le na. Vi ia le atua. E le talia Yesu ilona poto. Po lona malama wha le tangata. Ai na tali le upo le atua. Te utolo no me ono fai upo sfuma le ono. Na e tali mai Yesu ili wha o so songa lona lua. Wha o so songa lona tolu ave ilungo le maunga. Fo wai fa mai va ai atu ile lalolangi uma lea a e wha pa uma i fo mai. Ona o a vatu lea o le nei matango fie uma i ate oe. Fa mai Yesu ea. Ua tu sia foi. E te ifo atu i a Jehova lo tua. E te au auna i a te ia malo loto atoa. Wewa aila ile mana ia o le mea whaonga inga Yesu. Whaonga lana upu e ti whenta ai le ti Apolo. E le mawhai o na sola le ti Apolo i tatou leo te tele. Le suwafo Yesu, le suwafo Yesu. E le sola ai le ti Apolo. Ai sola le ti Apolo. Ina ua tumulo loto malo loto. Ila na upu. E iloa le ti Apolo ua whaia ina o na sola lea e le sau i ate oe. Leanga le iloa le tu sia le upu o le tua. Pe a o mai le fefe, le masiasi a te oe le soo mai tato uma le tele o taimi. A o mai le vai, a o mai mawhauwhaunga e whaapea oe ua le amana ia oe tangata. Tapa i le upu o le tua. E whai lea ma toa file mui o tato soifua, ma o tato o langa taito o tasi. E manu ia ai tato ma avea i tato o soo manu malo. O le mau o le tuspa ia e te tau o na saunia i tato i taimi umalava. Sau nia i tātou te mi umalava. E tu ua nei fo i le tātou lotu, tātou atu i whafu. Oso mai fo i le fili ma le ti Apolo. Ia sau nia oe, ia avea oe o se, so oe manu malo. Whamaili salamo o se lau sifunu ma le lima, su ma le tasi, ua o teu i lo uloto lau a fionga. Ina ne i o uanga sala i ate oe. Le upu lea lea tua e teu i o tātou loto, le au soo. Le au soo manu malo, teu le upu lea tua i o tātou loto. E whai ngō fie ai ona tātou whai le taua whale anganga lea o loo tau mwhai mai ai ti Apolo. Ai aua ne i te ua se mea whale tonu i lo loto. Te ule upu le tua i lo loto. O le vaenga na ono i haoa o ina i tātou le upu moni a le tua i a usi ustai. I haoa o ina le so moni le upu le tua i a iloa o na usi ustai. E tele so o le usi ustai. E tele so o i loa le upumoni. A le tu ua lea upumoni i le whaangai o inga. Na ona whaalongo le upumoni, a le savali le upumoni. O le manuia la, e le ngata i le whaalongo. Ai o le whaalongo ma whai, ma savali ai, ma usi tai ai. E sili ona manuia o e whaalongo i le upu o le atua. Ma tausi i ai i le upu a le atua. Ta ua i o le usi usta. E iei taimi tātou te o mai ei, a mai mea ia pei le leili whaalongo o leanga whai aku mua i fo. A ele o whai a ngā mea le usta. Nga sau ia sika māloa fo i le leanga whai i ai ia Samuelu e alue. Wha umakia a meleka ma tupu ma tangata ma manu. A e sau makaika i mai mangu pepeti. Wha mai Samuelu po o aia mea ki whaalongo atu i ai e wha mai sitoia ino saulo. O mea mai o sili taulanga i le tua. O mai Samuelu, e sili leo sita i lo le taulanga. Po le ale te leo le taulanga le soo, ai leo sita i le tua.
e le whaamanuia ina lau taulanga. Ai ala I titi lau taulanga, a lai te ustai I le atua. E whaamanuia ina o e le atua. Le anga iai ni taimi e whai ona whaapea whaatautawā o ai wa te le o ai wala I titi. Ai o le tangata e usitai I le atua. E sili atu lala na taulanga. I lo nei taulanga uma. Le ntatou whaalongo ia I aruta. To e pau ale o si mea si nei tina e o lai. O lona ola lea. O le mea lea nga whaamoe moe I ai o ngai kama I kupe ia nga kokoe I lana tanga. Sa I ai lona whaanaunga e o lai o ia. Ai ngaru ave uma. Mela na tawa ile usta. Wa e ustai ma o ustai ile tua. Po le ale te leo le taulanga e whaamanuia le tua. O le ale lai titi e whaamanuia le tua. E le whaapea fo ila lau whaiaku awal whaalapo a lau kaulanga. Le ai whai pea lau taulanga whaalapo a pea lau taulanga mo le tua malona finangalo. O na avea lea o e maso o mang malo. E mana ia na me ai awe te whaapea langa le whai launga e whaala ikiki. Le ai o whaiaku foi. E le leile whaalongo I mea uma. A ia e iloa e sao mea uma le whai atu ai ia lau sunga nei tai au. Ia pati mai mo lau sunga nei tai au. Ia vi ia le atua. Ole fesili le o mai mo I tātou. Pe o te manao I se whaamalo si vave lava po le ase mea e mawhai ona tonga fiti ai se fofo I le vā o au malo uso. O ai o te taula iai. O te va ai I le fionga pa ia le atua. E le ai se isi e sili ona au maia se tali e fi le mu ai ma malu ai le loto o le tangata mawhatia na I lo le upu a le atua. Mawhau I taimi e fi le mu pe na whape fea ona maua e oe le fi le mu. Ia ona e tango fo I leo o so o manu malo e whaile whainga le na I le isi tangata laile I o iai le fi le mu. O le so o manu malo e feta lai lo na mawhau. Ava ai atu I le isi so o lai mana o mia le fiso soani. Ia ona tūle I lunga ma fiso soani atu iai. O le vaenga lo na fitu. O ia wa fitai a Yesu. Le last part o tatou. O le vaenga muli muli o le upu o le atua. E wha au upenga ina ai ato atoa le soo. O le upu o le atua e wha au upenga ato atoa ina ai le soo. Ai sea. A wafo o le upu o le atua. Fe mai ele apostolo o Paulo le tusi e feso ua masani ai tātou fa mai ea. O le sulu e whaima. Sulu ngā titi. O le isi vaenga o le a. Le ufi fatafata. Ufi fatafata o le mio tonu. O le ale isi mea so ai. Tari pupuni o le fatu atua. Se e vai o le tala le lei o le file mu. O le pulo utau o le ola tanga. Ia mai tango loa lea I lea. I le pelu o le anganga. Lea va ai lea iai. Tango loa I le pelu. O lea le purpose o le pelu. What is the purpose of the sword of God? E defense ai le ke siango ia mangu malo. E lei au mai le pelu e tuu I e pei o le whakaukau I le kingo o le fika. E lei au mai ke waianga ke unga. E le au mai e wha matango fia ele tiro mai e tangata. Na au mai e taua ele taua. Na au mai e tifenta I o ia le angai malosi le fili. E le o ai e tātou le fili. O le au ngana le upu o le tua. Le wenga se po me lokua. Buka. E tau ona e ise mea o te tua I runga. Na te tonginga mai ngā upe o pa ua ku whape kua. O le upo le atua le tau te tūtū ai. Le tau te taratara no ai. O le kerusiano manu malo. O le kerusiano le nae a toa umai mea ian tātou taratara no ai. Le whai mai ia le apostolo o Paulo. E fusi le whamaoni. E ufi le whatawhata I le ami o tonu. E whai ona se e vai o le tala le lei le file mu. E sa vali le file mu le whainga o ngā luenga le so. E le sa vali le whaabevesi. E le sa vali le whaaitanga o tangata. E le sa vali le whaaleanganga o tangata. A e sa vali le file mu. O so se mea la e tupu ai le vevesi. A e sa vali I ai lau susunga o le so o manu malo. E te sa vali ma le file mu. E ke le aluaku ma le leo ilunga. Ai o le leo le file mu. E whaalongo atu I se tala, whapena o na vevesi,
Halu ma le file mu. Savali ma le file mu. O le ale isi mea nai fai mai tatou tala. O le pulo tau o lea. O le wha o la tanga, po o le o la tanga. E tā ua i o le pui puinga o lo mawhau ma lo mawhau. I le ngā luenga whaso. Leanga foi o le ngā luenga whaso o le soo manu malo e stoa uma mea ilo na mawhau. E sau la sa atani e tau mawhai e ngā oi mea le le mawhau le soo. E sau sa atani e tau mawhai e ave ese mea sao ma mea tonu. Ai au mai mea se ma mea whaale tonu. Ina ia sapa ai le savali le soo. Ai o le soo manu malo. Ua ia pulo wina le pulo tau o le wha o le tanga. E fiu la le ki Apollo e whanga mai, e koe whanga aku, oisea. Leanga fo i le mea le kawai. E whanga mai, e le mau, e le tū. E whanga mai, e koe kango, o e koe whanga aku. Ai awar kango, o e whanga kangaka. Koe whanga ki Apollo. Ai alo lofa so o manu malo, awar ta whanganga i tangata tatou fulu au. Ta whanga i le fili. Ka whanga i le fili. Ona e manu malo lea. Le isu tatou malosi. E le mawhaia i tatou ona tau lea taua. E o lava ia Yesu na ia au maia lea fionga pa ia lea tua e tau wai masatani. E le mawhaia Yesu, e mawhaia e oe, mawhaia e au. Pe a whai tau te o i le a fionga whau uina lea tua. E wha au penga i nai i tatou. Whamai leo le vaenga muli o tatou mau. O tusipa ia umalava e au ngā e awa oai, e awa iai, e wha atonu ai, wha apoto ai le ami o tonu. Ina ia atoa ona le lei ai o le tangata o le atua. E sauni ai o ia, mō ngā luenga le lei umalava. Wha atoa ina ai oe, wha atoa ina ai au. Tātou te tali atu ai ili matau, tia le, ti Apollo lea lo o anga i mai. Ua whaia ina ti Apollo, ua e manu malo, ua to ilalo ti Apollo. Saul ti Apollo matala tau whaasese au mai i ate oe, e whaaleanga ai oe, a ua au mai le atua le manu malo e ala le upumoni, ma le whaatua tua. Ai o le nei tae au ma le nei vai aso, tatou e kalesia, tatou te manu malo whaatasi, e ala i le upu o le atua. O le tutu whaatasi o le kalesia i lunga o le upumoni, o se kalesia malosi, o se kalesia e ola, o se kalesia e fia, o se kalesia e fealofani, o se kalesia e fengale ai, o se kalesia e ngā lulu e fia. Pe a tutu whaatasi i lunga o le upumoni. O le tangata na alu malanga, e mana o mia le map po le GPS e alu le nuu na te leo iloa. E whaalango i aila na whai ngā malanga. Au noa ma le whaafanua po le GPS, e le aise mauti noa ia te ia e alu ai lea nuu. Ai alu atu i le liunga mua e se, to e se malona lua, to e se malona tolu, ua le aila se mauti noa, ua whememe ai. Ua tupu le whememe ai ona e le tonu, le mea le muli ai. Ai muli ane maua le whaafanua sili ona tāua, le tusipa ia po le upo le atua. Ua taita ina ai le o langa o le tangata whai malanga. E kausa vali aku le mea se i mai TPS. Awa ki alu se. Kaulu aku le si mea i mai. O le sāvalinga le nā le kerusiano. A tau tala atu le kerusiano manu malo le upu se i mai le TPS le atua lea. Le tusipa ia. Tau tala atu le upu se lono winga awal faya. Ai asa o alau sāvalinga ia so uma. E ke le whaalongo inga se E ke le whaalongo inga se mea i mai i au kalinga, se i kulou mo kalinga. E through alau whai ngā malanga. O le ala le nae mana o mi ai le soo. Le upu lea le atua. E tāpena ailana whai ngā malanga. I avea oe avea au se soo manu malo. Ona manu malo whaatasi lea o tatou e kalesia. Vea oe avea au se soo manu malo tatou te whesoa soani i tangata. E le ngata ina whesoa soangi i tangata. Whesoa soani i o tatou taitai. Whesoa soani i e o lo taitai i tatou so se mea. Ia whaamanuia le atua ia te oe nei tai au ia
tuina atu le avanoa e le sunga le apostolo.